Karbi Anglong TV9 News kenang arat do-an aphan sitame kardom pipajir pon iklo, kardom. Pini prime time abirta thanbang neli men Mirdan Phangchopi. Tangte birta thepi birta angton pen arju pon sinai. Dolamara along Congress atum amethang asai ahem along BRA achuning kepadopon. Sonsila akhai 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara along Congress asong pen methang asai ahem along BRA achuning kepadopon. Bangso along Duarbagori constituency a PS tin pen sitame chetongdunsi chuning chipiponlo. Lapen bangso along kachingvaipon lake non MP kilik ahut methang Congress amonit aphan koson pensi vote kejok ahut chepangthekdun thekjima lapen chelakhadun thekjima pusi chuning chipiponlo. Lapen bangso amei along manpeng pen kachetongdun lake ex EM Ratan Engti chetongdun pen bangso amei along mesen hikha chipi tekanglo. Lapen pherangke abichung atum pen karjudun ahut Hemprek apharman Congress kachari ahut ko-an klempon tanglo ma pu karju ahut ke ex EM Ratan Engti pen pherangke athengno kethan ke Congress arat chari asong pen ke sorkar pen ke chingki chethanponlo. Sitame kechunji ahut Congress arat chari asong abang menmen amatsi Karbi Anglong along ke Congress aparty ke krepbup amat chun un-edetlo. Lasi non MP kilik ahut jongsi kehailo te Article 244A lapen Hemprek apharman abang ke pachunponpo puta than pachini tekang. Lapen chunvekpo pusi ningje. Tangte pherangke athengno kaningje alamle arjupon iksinai. Duarbagori pen Solomon Engleng, Karbi Anglong, TV9 News. Sir, pini nangtum ladak, pini office along nangtum kachingrum, kopine asai kachingki kachethan lapuson ma? Kachingki chethan mane lake itum as a party hedi, national party, lake vote kejok hedi, kosonson ma pu lahai kachethanlo, kachimumlo, lapen aphrang la BLA atum pu yada training lo lake, booth level agent atum he, latum rong rup, jitu aphrang aphrang arta, jitu jumhek atum sitame non arta ko-an lelo ma, vote kejokji arta letanglo ma, lapen amen dodun ma dodunde ma, lapen kesar atum aphan non ahem along dam pen vote kepajokji, lahai aputhak an dam me kachethan chimumlo, lati an mo vote kejokji atarik apor ahut kejok kedun longji aphan. Lahai kadokave avarsai kosonsi mo keklemponji ma lahai alamsi cheroktok amei kedolo, BLA atum training lo. Ante sir, isi alam, non la MP election nanglepo, lasi labangso aphrang kedamtang ko-an lone sorkar sitame chari-etlo sitame Karbi Anglong arat aphan ke pini arni tame Hemprek alam aputhak abang ke keklempi abang avedet. Lasi non nanglitum Congress rat chari asong pen nangtum abang kopilo non nangli la rat atum aphan klardak pen non nangkeleji aphan abang nangtum mathaji ke? Laso alam abang ke rat atum hedi klardak pen chininei. Pini North East along kadokave a-state an tame Hemprek jitu kipi, Arunachal punon, Mizoram punon, Nagaland punon, la Assam punon, Meghalaya punon, kadokave state an aphan tame kipi ke Congress atum kipi. Lapen non jitu netum Sixth Schedule pu hedi ke-enjoy bom, halaso ke-enjoy bom ta Congress atum adinsi kipilo lata. Ha Semson Sing Ingti atum lahai atum chepaduksi. Lapen non langdamlo pulote MoS 1, MoS 2, lapen ASDC atum pen MoU kechetok an tame power kipi an tame Congress atum. Power kepave lapen kevoi atum abang ke lake BJP non kedobom atum hedi, latumsi voibom. Latum abang ke Sixth Schedule jitu a-integrity kosonsi kebosai nangji ma pu laphan kali. Latum abang ke tangka poisa long nangji pen loksi longle phelang sitame kelak. Ho nanglitum lang o border, Meghalaya border punon, Nagaland border punon, tangka pensi cholarlo. Lapen non jitu ladak APDCL punon, solar aphan alam sitame lata tangka pensi kecholarlo. Lapen non ONGC atum aphan hu Dhansiri nat longle kipi alam sitame latum ke tangka poisa si cholarlo. Ta Congress atum abang ke kipilok. Lapen ajat ajakong sitame mo pen nangthanlo. ASDC MoU tame Congress adim chetoklo. MoS 1 tame Congress adim si chetoklo. Lapen MoS 2 pusitame Congress adim si KNLF atum aphan, song atum aphan, kangsamjin atum along bang nangpo tame Congress atum. Lapen non sitame Piji pipe klemji klemkle sitame hedi Congress pen bhere pak to. Lasi alangtum abangke jitu aphrang Rajnath Singh lahai atum vanglo. Lahai atum vanglo, Amit Shah atum vanglo, je hemprek alam ningje tekanglo. Piji pu non ke ningkan two term dam-etlo sitame thang alam ave. Ulta non abangke alam ta ningje ahe chudhum dak Narendra Modi kevang ahut ta. Even hala Horen Sing Bey MP na, Tuliram Ronghang ta angho pen hedi hemprek alam ningje hai. Ta jitu Congress atum abangke Rahul Gandhi sitame chudhu MLA election sitame klardak pen pulo. Je jongsi Congress atum power vanglo pulote, hahon longlo pulote, je 244A abangke kelang pon pasitpo. Lasi kopusonsi kipimeji ma kipinoji sitame lang ponpo, pangchim klui pensi langpo pusi already ningje tang. Lasi momo sitame langji langle tame piji pipe tame Congress atum. Congress atum kehon ahut kopiloma, mane ASDC to MOU chetokpo, mane MOS chetokpo, lasonsi arji nangpadingdun bom titi. Halahai pusi avarsai abang sitame keklemji ahut klem longle. Nang divide dunde ti. Lahenlo lasi Congress pensi chunji sitame mo arnisi chunpo, belek pen kali. Daihori Gudamsing Nartu, Rongbonghat kedam kevang atovar black topping selam ponlo. Arkoi niphai 10, 2024 arni lakhai 26 Duarbagori MAC constituency angkang Deithor to Rongbonghat atovar black topping atovar selam ponbomlo. Labangso atovar kaselam pon kecheng pon lake Matijong achiklo niphai 6, 2023 arni pensi labangso atovar pangcheng ponlo. Lapen longle akam ke 6 kilometer half an ke pleng pon tanglo. Lapen sand gravel kechok abang ke 800 meter an thok ponlo pusi muhuri Roton Boro pen pherangke chinglu than pon. Pen ke all total black topping kaselam ponji lake 8 kilometer an do. Pen ke thang kasiksak ave pulote chiklo jon throk angbong pensi patang pon-etji puta muhuri Roton Boro pen pherangke chinglu than ponthu. Lapen lapu Jameson Terang pen pherangke athengno kaningje pon ke PWD department SO engineer atum ta nangchelangle pin puta ningje pon. Lapen ke lapu Legislative Deputy Speaker Doctor Numal Momin MAC election ahut kaningje pon ke Hema Malini ang-om kinai ason thotsi Daihori Kudamsing Narong pen Rongbonghat atovar nangselam piponji pusi kaningje pon. Lasi Doctor Numal Momin pining an ke amethang alam chak chepapleng ponlo puta Duarbagori MAC constituency senior leadership Jameson Terang pen pherangke athengno ningje pon. Lapen labangso contractor amen lake Gurin Chutia si klem ponbomlo. Non amat ke mesen lang puta ningje pon rinti. Lapen local MAC mate Education EM Richard Tokbi aphan ta chorolo. Lapuson rat keduk kesung along nangcherap nangchetudun thek apot puta Duarbagori MAC constituency angkang senior leadership Jameson Terang pen choro pon. News Desk Report, Karbi Anglong, TV9 News. Je kedamtang MRA election ahut dak MRA Numal Momin amat ta vanglo, CEM Sir Tuliram Ronghang dolo, MP Horen Sing Bey dolo, local MAC mate EM Education. Kontak tak si penang kethe keding atum CEM, EM, MAC, MRA atum nangchetong pelo. Asot alanglitum kaningje lapu helo. Je Numal Momin kaningje, আপোনালোকৰ কুদামসিং নাৰগাঁও ৰাস্তা আৰু ৰংবংঘাট তিনিআলি ৰাস্তাৰ যে MRA election হোৱাৰ পাছত ব্লেক টপিং দিম, হিমা মালিনী গালৰ নিচিনা বনাই দিম pusi alangli kipu tekang. Lasi alangli laso alam kipu tekang pen ajok ning arongpiklo, alangliphan choro parpiklo. Lasi alangli laso akam contractor atum aphan nangpaklem toi. Non klembomlo. Apotsi alangliphan choro parpiklo, choro detone. Angbong alom neli phone marilo. Batai thom phli phone mari ta nangdengde. Amatsi neli si MRA sir aphan direct WhatsApp alongsi message ketok. Neli ketok lapu helo. Nowadays, Numal Momin afraid to pick up phone pusi neli ketok. Alangli nangchetoklo, all people ask money, that I'm afraid to pick up phone dada pusi nangtok. Si neli pulo, "I am not the person to ask money from you, sir. I only want to ask you, when Upper Dehri, Kudam Singnar village and Rongbonghat Tiniali black topping will start again. Now rainy season also already gone. Would you kindly answer me, sir?" pusi neli pu. Alangli pulo, "Soon the work will start. Planning to complete before MP election," pusi alangli pu. Ja akam cheng daprangpo, MP election aphrang aphrang, laso akam kepatangji aphansi bor-ipo pusi alangli kipu. Ta nangtum la MP election ke moning pining lo ho. Laso aphrang tangdetji pu nanglitum nangli ning kethe do ma? Nelitum sir pen ta chingkibomlo. Alangli MP election aphrang patangji pu apot. Non theklong ateng ke. Alangli alam chak kechipi pen chivarve. Lasi nelitum kepatangvekji pu ning kethe do. Lasi alam abangke, nelitum kipu kangthung abangke, je MLA sir pen danglok, CEM sir Tuliram Ronghang pen danglok, local MAC mate EM Education Richard Tokbi. Dolamara along PWD office along dhubi ahem plangdet. Sonsi la khengkot atrok Duarbagori constituency keparlo Dolamara Basagaon Menphangcho arong along PWD office biponlo sitame non abangke rat achomang hu-etlo. Athema PWD office pule ningkan isi bak dolo dhubi mate peri kechok atum kete a-office plangdet. Lasi rat atum PWD office ma dhubi a-office ma pusi kamanghu dokoklo. Lasi non isi ningduk abangke Dolamara PWD office along PWD engineer Bodho Teron sitame office along chevangve ongsi PWD office along dhubi office plangdet ma pu memelo. Jongsi chevangli pote lahai theklongji ma puta rat atum chethanpon sailo. Lapen ke PWD office along kedovek nangji apot dodesi IB alongsi office paplang ronglo. Lasi lapuson ke manghu memelo. Lapen Dolamara PWD office lake Rongjangphong PWD atovar adunglo. Lapen arnivang ta rat atum kedam kevang theklonglo. Office alongsi arlosomar pinsomar aperi tehetlo. Office ahem arlo keludamji aphan ta athai aveset. Lasi haladak PWD office along voreng avarsai kachoklem achokamar atum ta ningdukpiklo pusi pherangke athengno lamthe paklangdun. Lapen ke lapu chokamar atum ta abatai batai lo kipu sitame kethan alam kroikre pusi pherangke athengno klardak pen thandun. Tangte pherangke athengno kaningje alam le arjupon ik sinai. News Desk Report, Karbi Anglong, TV9 News. Oh, sir, pini nangphan karjuji ke lalo, nangtum ladak PWD office along je rat atum pisi nang kisuman atum rong aso atum, mane rat aso atum abang mathalo je PWD office ma, ma tangte dak dhubi lo ma, pilo ma pu kaike tame dak along peri ningkan isi bak dolo ketelok. Si labangso aputhak nangli ithevet than ik tha. Oh, aphrangsi akiro pilo, nangtum Karbi Anglong News pai pen nangtum along nangkehumri apot. Lasi suri suri arnam hirjume nangtum along pedona. Ahok lo, ningduk meme alam lo, nelitum dak PWD office pusi nelitum chipulo. Dak isi ningduk alam abang lalo, nelitum dak chokamar atum do, a family hini atum do. Lasi labang ke alanglitum kachematha the ajoine pensi dak lapuson peri haihui sitame kete dokoklo, laso apot neli nangtum pen rat angno sitame diya chohanglo. Sitame nelitum dak non la office staff atum ta do, lapen nelitum pen kethe keding atum ta dolang. Mesen pen nelitum labangso office sitame keran ponji aphan bor-ipo. Lapen anpar tame ongdung alam nangtum chini aphan nelitum pen kehoi atum dolang. Alanglitum pen le nangtum lamthe charju pon en pon pulote anse alam sitame nangtum chini pon ikpo lalo. Nangli pi abang ne dak ke ho, arpu ke? Neli dak LDA assistant. Okay. Thank you, sir. Lasi klem pon pon. Tangte pini abirta ke la-ansi kangton ponlo, dome thangme, kardom.